sindicato declara huelga lugar de encuentro frente a la Cifrut Sex House. Lleven pintura y piedras para bajarnos a este terrano. Olenka Monteza, la caja Martina, es una gran y tremenda persona. Iguo, puedes bañarte mínimo antes de prenderme. Da asco mirarte como mendigo de parte del sindicato de sub. Hacia tu sub, el sindicato exige una chupada de pinga a cada uno para que... Hola, ¿qué cosa dices, gusano concha de tu madre? Serrano, hijo de puta, ladroso de mierda, y ahora devuélveme mi dinero, cara hijo de perra. Oye, ballena, ah, ya, disculpa. Enano, gran puta, puedo saber cuándo piensas arreglar la tienda, yo, Rasher. Calla, cholo de mierda. W, perdón, diré Gregorio, yo, el Otaku, yo, Dadmaster 2021, concuerdo contigo. Que así, o sea, este sensible de mierda, o ni tu vieja. Puta, qué asco, puta, tu vieja no deja de mandarme mensajes. Puta, quiere tener sex chat, weón. Eso, Ivo, sigue tocando tu arpa como en tu pueblo cuando te pagaban con un kilo de papa y una rebanada de queso. Yo, cocoliso. Chucha, ignoras a los que te damos de tragar, cholo miserable. Ahora estás calladito, ahora quiero que revises, barcholo ignorante cachudo. Buenas noches, cholo, hijo de puta, duendecillo, coleguilla, avaro de mierda. Así es cuando no te ignoro, concha tu madre, ¿te das cuenta? Te quedas calladito ya, porque ya no sabes qué decir ya. Como te estoy ignorando, te pones triste, como brutito. Ya no sabes ni qué decir, concha tu madre. Ahí sí, calladito, estás como imbécil cuando no te dan bola, calladito. Así te quedas calladito, como imbécil. Tranquilos, cholos, este serrano debe pedir permiso para hablar. Nosotros, el sindicato de subs, viva Patria Roja. Así me gusta, callado, con la cabeza y la mirada hacia abajo, cholo imbécil. Está aburrido tu stream de mierda, no tienes carisma, no haces nada, eres cholo, eres cabezón. Ya, un ratito, ¿quién dijo eso? ¿Quién dijo eso? ¿Quién fue el imbécil que dijo eso? Ya, el monosimio, chao, para siempre, no me desbaneen al monosimio. Ya me cansé de ese chiste estúpido, ya todo el día el mismo chiste, la misma estupidez, weón. Eres imbécil, no, ya me aburre, ya. Está aburrido tu stream, lárgate, pe concha tu madre. Te quiero mucho, todos los buenos momentos que me hizo pagar tu vieja, gracias. Burro. Gregorio, nadie te dio permiso para hablar, cholo baboso. Nosotros somos el sindicato, los que te dan el sindicato de, ya te he dicho, ya, de estúpido, se tocan entre ellos. Se tortean entre ellos el sindicato. Sindicato de roscas, oye. El sindicato no aprueba eso, cholo idiota. Ya, pe, a ver, ¿qué va a hacer el sindicato? No va a ser ni pincho, porque son una sarta de imbéciles. ¿Qué es esa huevada? Qué asco, ¿qué es esa mierda, oye? En el sindicato de alcohólicos está tu viejo, huevón, tratando de salir de ahí, concha tu madre. Sigue perdiendo para que pueda comerme mis tiritas con anticuchos. Ah, ya cholo concha de tu madre. Yo, Dartmaster 2021, te quiero mucho, todos los buenos momentos que me hizo pasar tu vida. Ya, te voy a decir, ya, tu mamá es una puta, me cacho con ella todos los días. Ya te dije, ya. Es duro, pero puta es la verdad. No le pagas el rap y le das van el sindicato, pido el ambam inmediato del monosimio, free monosimio. Manos, y haces valer la apuesta, estás dando a conocer que si en tu prima hay dos junglas, la apuesta no podrá ser cancelada, chévere broqueda. Tranquilo, monosimio. Eso lo revisaremos al acabar la partida, cholo reconcha de tu madre, hijo de puta. A ver, porno, te desvaneo yo, el loco carnero. Ya, pero entiende, hijo de perra, que gracias al sindicato lograste operarle las tetas a Olenka para que luego los españoles se la coman tremendo. Buenas noches, ese es del sindicato, dice. Estos son imbéciles, esto realmente en su mente creen que estamos contra gente. Abogaré por el ambán de monosimio al... Tu viejo está en el sindicato, concha tu madre. Congresista para tu caca de carta, yo, Harvey Specter. Cholo, dice ese hijo de puta que con suerte come tres veces al día, estudiante de la Vallejo, cholo idiota. El sindicato de los cacheros de tu vieja sindicato. ¿Qué me va a importar la, qué me va a importar la opinión de unos pezuñentos, hermano? Ya estaría puta cagado, pez. Llega al pincho, hombre. Sindicato, ¿qué es esa mierda, huevón? ¿Sindicato de qué, huevón? Tremendos imbéciles, huevón.
Ese Andy Ivo gana lo que ellos pueden ganar en un año, weón. Esos son los envidiosos, mano. Son los envidiosos. Como te la chupan esos serranos heriendo vírgenes de mierda. Por esta única vez, su yape pasa para esta partida, ¿ok? Voy a invalidar la anterior, no hay problema. Pero es la última vez que hago eso, bro. El criterio lo defino yo, y si alguien está fideando, yo lo decido. Pero si una persona va jungla, porque es un manco, y sigue jugando, ahí no tiene por qué invalidarse. Pero está bien, esta vez voy a invalidar, y los yapes que han mandado la anterior partida pasan para esta. ¿Está bien? El sindicato agro carajo vamos. Oe Jacinto de mierda mantenido por chivolo come. Agradezcan al sindicato, ya le metimos terror. Un ratito. Agradezcan al sindicato. Oye, entonces, ¿sabes qué? Vale, la partida vale, me chupan la pinga. Me agarro los yapes. Solo porque el sindicato. ¿Qué mierda es el sindicato, huevón? ¿Qué mierda es el sindicato? Sindicato es mi vómito, mi flema, huevón, contra tu madre. Sindicato, qué asco, huevón. Sindicato, puta, qué asco, huevón. Me dan ganas de vomitar, huevón. El sindicato desahuevando a este cholo estafador. Ahora te mando mis diapositivas para asegurar. Gracias al sindicato. La partida anterior vale. Gracias al sindicato. Listo. Solo porque el sindicato me llega a las bolas, concha tu madre, ¿ya? Hijo de puta. En el sindicato está tu viejo, ese borracho, hijo de puta. Qué asco sindicato, trabajando ahí como obreros estúpidos de mierda. Pero concha tu madre. Pasa, cholo rechucheto, madre. Hay un gato con sarna atrás tuyo. Debido al sindicato de subs, la partida vale, solo porque el sindicato me llega a la punta del huevo. Entonces, si ellos dicen algo, yo hago lo contrario. Sindicato dice que no vale la partida, yo digo que vale. ¿Ok? Se van a la mierda. Te vas a la reconcha de tu madre, imbécil. Es la última vez que invalido esa partida. Los yapes de la anterior partida pasan para esta. Yo, Ivo, el justo, concha tu madre. Sindicato. ¿Quién es? Ya, a ver. Que alguien de acá me diga quién es del sindicato. ¿Quién es? ¿Quién es? A ver. Dígame alguien. Yo soy miembro del sindicato ahorita. A ver. ¿Quién es tan machito para decirme? Yo soy miembro ahorita. A ver, reconcha tu madre. A ver, te leo ahorita. Te leo. Una vez más el sindicato haciendo respetar a los suscriptores. Arriba el sindicato, abajo y wow. Yo, concha tu madre, ya. No puedo banear a Dante porque es mi narco. Siguiente, chat, concha tu madre. Chat. Chat. Chao. Otro. Yo soy miembro del sindicato y qué chucha cabezón de mierda. Estebanu, chao. Concha tu madre. Chao, hijo de puta. Cholo imbécil. Esta partida va a estarte a nivel mundial y entre otras preguntas te pregunta por tus estudios que ya. Soy miembro de tu madre, mi conchita preferida y que chutrisas jajaja. ¡Oh, mi support, Lion! ¡Lion, concha tu madre! ¡Mira, me está metiendo la pinga, ven! ¡Lion! ¡Lion, puta, qué asco! ¡Te crees, soy cholo de mierda para banear a mis colegas del sindicato! Métele impale, por favor, hermano. Hermano, no te lleves los creeps. Solo métele impale a él. Uy, ¿qué pasa, hermano? No. ¡Uy, el impale sí tenías! Uy, qué asco este men, huevón. Uy, está fideando este huevón, uy. Este está acá que está fideando, hermano. Uy, dame la poción, la puta madre. Tienes mana lleno. Usa tu impale. ¡Oye! ¡Impale! Ya deja de llorar, pegalo, hijo de puta. Y dilo tuyo, si cancila papá. Y si cancila papá y me están fideando. Lenca Montez. ¡Oye, mano! ¡Tienes mana lleno! ¡Mete impale! ¡Oye! ¡Usa tu impale! ¡Es un cunca! ¡Tiene que morir, burro! ¡Oye, quién es este imbécil, weón! ¡Usa tus poderes, por favor! ¡Te suplico! Mira este hijo de puta, weón. ¡Oye, me quiero matar, weón! Dios mío, weón. Huevón, qué tremendo imbécil. Habla español, le pide una puta poción y no me la da, weón. Y encima fidea. Es lo peor, weón. Encima fidea. O sea, ni siquiera es que no quiere jugar. Está ahí, weón. El sindicato revivió al monosimio y así será siempre que baneas él y el mal nacido y la reconcha de tu madre.
El sindicato exige no más cachudos en un país de pegalones, no más cachudos en un país de pegalones y nuestro representante, el cachudo de Drogo. Iguo, el sindicato de los juegos del hambre, tenemos la obligación de hacerte caer porque eres un genocida, maldito dictador, yo perro dica. Hola, ¿qué, hijo, qué mierda hablan estos imbéciles? Fracasado de mierda que vive de la limosna, eres algo así como un vagabundo con harapos, gordo, pelado y sin bañar. Estos tíos dan pena, ¿ya se callaron? ¿Y ahora sí, hijo de puta? Soy tu CPP por ahora, pero cuando menos te lo esperes estarás flotando en tu piscina. Atentamente, Daniel Méndez, tu amigo del alma. Nunca me voy a callar, solo con chatumare, te digo la verdad, eres aburrido, no tienes carisma, eres cabezón, eres brutito, el monosimio nunca muere. Renace como el ave fénix, maldito chapulín, el dulce listo para decirte tus verdades, chacalón de mierda. Como tesorero del sindicato espero que me hagas llegas tu aporte de nuestro streaming, maldito deudor moroso de mierda. Tesorero. Último aviso. Examen sorpresa, Lima es una región o departamento 3, 2, 1, como que departamento, asno de mierda, por eso te sangran y tú dices que es amor, cholito. Ah, ven estos imbéciles, oe. Los estoy dejando hablar. Es el primer Dota, el primer que no digo ni mierda. Estoy concentrado en lo mío. Y sigues. O sea, ni porque te ignoro, te callas. Has creado una estupidez para bajar tu pepa que le llamas el sindicato. Una estupidez total que no solo refleja tu pobreza, sino tu nivel, weón. Eres un estúpido. Y te ocultas detrás de un nombre, el sindicato, y encima te pones de líder, de secretario, tesorero. Tremendo imbécil, weón. Qué tremendo imbécil eres. Hagan algo, va a ganar, puta. ¿Qué te jode? ¿Qué tiene de malo que gane, weón? O sea, ¿qué? A ese yape te puedo dar mi limosna, chancho Mitron, te veo desnutrido. Kitrimindo en becereres, y que tiene de malo ganar, papay. Te habla el vicepresidente del sindicato, el sargento Agallas, informando que tu vieja es... ¡Mis oídos, weón! ¡Mic de mierda! Ya, pero por el sindicato, ¡qué asco, concha tu madre! ¿No te da vergüenza, estúpido de mierda? El poder del sindicato, sargento Agallas, puta, cada vez que escucho esa mierda me quiero morir, weón. Quiero apagar stream, weón. La partida anterior, vale. Oe, chapulín, el dulce, pregunta rápida. ¿Quién fue la prostituta que se lanzó como congresista? 3, 2, 1, no, Ivo, no es tu vieja chupapinga sola. Eres gordo, chato, calvo, serrano, agresivo, terco, en resumen, eres todos los defectos, pitufo, gruñón, hijo de puta. Soy el pitufo gruñón, concha tu madre. Nuestro líder, y salió el que cree que se volverá amigo del cabezón como Daniel Méndez, par de imbéciles, estos cholos serranos. ¿Cómo que estás pidiendo cuatro... ¡Victoria contra el sindicato! ¡Cholo de mierda, abusador de mierda, maldito avaro de EM! Oye, Edilberta Aguilar, avíseisle a tu viejita que se lubrica. Una más, ya. Hoy le toca por el Anastasio. Atención, gente, última partida de apuestas. Anuncio yo, el sindicato me llega al trozo, ya te he dicho, ya. El sindicato es caca. Yo anuncio, última partida de apuestas, ¿ok? Última. Se cierra. Dijimos eso de la tienda, pero como... Se cerró. Y hola, ¿cómo estás, papi? Buen Dota, yo era el Slark. Mentira, concha tu madre. ¿Cabeza de misil? Me da risa estos cholitos que pensaban que iba a ganar su plata. Lisos, oye. Lisos al inicio, puta payasos, oye. Ya estaban contando su dinero estos animales, oye. ¿Qué hago? Entonces no estudio ni mierda y me vuelvo streamer para terminar como tú. No, papito. No, papito, sé millonario, bro. Está bien. ¿No dices que vas a ser millonario? Dale, dale nomás. Ya terminas tu carrera ya de literatura y serás millonario. Pascual estúpido, anda, come la pierna del abuelo no más, concha tu madre, que pa' tragar no más sirves. No, papaseto lendo, se quiere ser millonario, adelante no más, papasito. No, papeto, termina tu carrera, yo estoy feliz con mi chuño y mi queso. Mucho ejercicio, igual subirte a una maquinita y bailar como si fuera guay, no queda, cuéntame otro chiste, bufón. Tu platita, yo me pregunto hasta cuándo vas a tener ese cuerpo de orca, no te has visto, Alex. Si ya te conocemos, le gritaste a un pobre submongolito en tu reunión, metete con alguien de tu tamaño, terrano, bufón, cabeza de camión. ¿Un sub?
Le he gritado un sub. ¿A un sub, mano? ¿Qué chucha? ¿Qué hablan estos imbéciles, mano? Cualquier cosa trata. ¿Qué será cuando realmente haga algo malo? ¿Qué me tirarán, no? ¿Qué me dirán? Nunca te equivoques en darle una hamburguesa o te cae puñete. ¿Ya se dan cuenta? ¿Cuántas personas creerán que eso es cierto, no? Y dirán, puta, no, este brother debe ser cagón, debe ser malo. Pero me da igual, ¿no? Porque realmente no necesito conocer a todas las personas. Te saludé y me escupiste en la cara como las llamas que criabas en Cusco. Ya no estás en tu pueblo, concha tu madre. No, no es así, yo no practico pero boxeo. Esa flaca, ¿por qué te hizo tantas faltas? Nunca entendí eso y nunca aclaraste eso. O sea, porque es... Ah, su hermano, si tú quieres show, vete a otro streaming. O sea, acá hay show, si tampoco, pero de otro tipo. Idiota. Yo no hablo de otras personas. La verdad, me abstengo. Los que quieran creer mal de mí, que crean. A mí me llega al huevo, men. Me da igual, ya les he dicho. Cuando me conozcan en persona, ahí juzguenme, hombre. No creo que sea el mejor, pero soy una persona normal. Tranquilo, buen tipo. Cuando ves una flaca, jajaja, siempre me sales con una nueva cojudes. Cholo de mierda, yo el sucio Billy.